Os mae pwdin ar y fwydlen, mae fe bownd o roi gwen ar eich gwynebau chi ac yn sicr ni'n mynd i gael hynny gyda elwen ar. Felly beth yw'r pwdin o te? Ie, wel mae hwn yn bwdin, dwi'n meddwl, da chi'n mynd i fwynhau yn ofnadwy os ydych chi'n teimlo chydig bach yn isel. Be sydd gynnau fan hyn ydy, dwi'n mynd i wneud y pwdin afal ond caramel ag ati, felly mae'n hawdd ofnadwy i wneud. Dwi am gychwyn drwy wneud fel y saws da ni yn mynd i roi dros top hwn, a mae gennau siwgr brown yn y sosban yma. Mae'n edrych yn ddipyn, ond pan ydych chi'n gwneud caramel, ydych chi'n defnyddio lot o fenyn a siwgr ag ati. Dwi dim ond yn defnyddio siwgr i gychwyn. Dwi'n rhoi dŵr berwedig, mae gennau 300 ml o ddŵr yn mynd y fanna. Ac rwan dwi am reid y sirop. Yr sirop yma, da chi'n gallu brynu sy'n chydig bach yn fwy tenau na'r sirop. O, dych chi'n mewa, mae rai bod hwnna, just checio. Na ni, hwnna i ffwrdd. Neu bod yn pwdin ni dim barod, ond dwi wedi tynnu allan eisoes. Lly, cwbl dwi eisiau gwneud ydy jyst toddi'r sirop a'r siwgr a'r dŵr. Lly, nawn ni adael hwnna ar y gwres a funud. Symud at yr fale, a da chi'n gweld yn barod, dwi wedi defnyddio desgil. Desgil fel hyn yn addas iawn ar gyfer y pwdin, eitha trwchus oherwydd mae'n mynd i godi, a dwi wedi rhoi fale yn y gwaelod, heine o fale, a mae gennau'r afal, dwi wedi mynd am afal eitha cadarn, da chi'n gweld crensiog, y well na'r ei rhifedd alwrach. So ddim hyd yn oed afal coginio? Na, so ni'n mynd defnyddio afal coginio. Cofio, mi gewch chi os da chi eisiau fel chydig bach fwy sir, oherwydd mae ddigon o siwgr yn y pwdin. Lly mi gewch chi os da chi eisiau, ond mae hein yn gweithio'n wych. 5 afal dwi wedi defnyddio, a dwi wedi pilio nhw a jyst i torri nhw fyny, a dyna ni, maen nhw'n heine yn gwylod yn esgil i, a dwi wedi defnyddio chydig o fenyn jyst i uro y ddesgil. Lle awn ni ati rwan i wneud y cam nesaf, lle fe rhyw fath o'r sbwng, really, sy'n mynd ar y top, a mae gennau flawd, gewch chi'n mynd am flawd codi, neu mae gennau'r blawd plaen a chydig o bwdwr codi yna fo, fel yna. Dwi'n reid siwgr man, y siwgr caster i fewn, a mae gennau ddau wy, dwi jyst i gyrra fo'n ysgafn ar hyn o bryd, oherwydd dwi am mynd i reid y peiriant on, jyst am ryw funud hefyd. A llaeth, lle da ni'n defnyddio 200 ml fanna o laeth, so dwi'n credu dyna ni. Dyna cwbl dwi'n mynd i reid i fewn yn hwn, lle dwi'n mynd i wneud sŵn jyst am eiliad, am chydig am ryw funud. Jyst i gael o at ei gilydd. Lle beth sy'n dda am y gacen yma? Dych chi'n gwybod pan dych chi fel arfer, o, na fod, menyn, o'n i jyst yn mynd i ddweud, mae yna wbeth ar y goll, menyn. Mae'r menyn yn y sosban. Ond dych chi'n mynd gorau chi fennu'r menyn. Mae gennau fenyn di toddi. Just i toddi ar bach o res. Just i toddi, a mae o wedi oeri digon i mynd i fewn at y gweddill. Dwi'n neud rhyw fath, mae fwy o gytew, fwy o batter yn dydi. Reit seit ar y sgrin nawr, yn os chi moyn copi ohono fe, wel cysylltwch yn ni fel unrhyw reseit chi wedi gweld ar ffram da. Halwch e-bost, a wedyn bydd rhywun yn mynd ati i bostio'r reseit chi neu hala fe nôl i chi ar e-bost. Na ni. Dyna fo. Montewai. Montewai, mae o'n eitha trwchus. Yna be newch chi feddwl yn dechrau, o, mae hwnna'n edrych yn drwchus, ond mae gennym ni gam arall da ni'n mynd i wneud mewn munud. So, nawn ni jyst sicrhau bod o gyd wedi cymysgu gyda'i gilydd. So, chi'n gallu reid, chi'n gwybod ryw funud arall pan ydych chi'n neud adre, jyst bod o falle, mae'n mynd ychydig bach yn fwy golau i liw hefyd. A wedyn, cwbl da ni eisiau wneud rwan, ydy rhoi hwn ar wyneb yr fale. Hefyd, sa chi eisiau, dydwch bod chi eisiau ychwanegu y ffrwythau, saw beth fel pes neu rhywbeth yn neis. Hefyd yn byddai'n gyfuniad neis iawn fel yna. A wedyn, jyst sicrhau bod o dros ben y falau i gyd. Reit, mae'r cam nesaf rwan, reit anarferol. Da ni'n cymryd hwn, mae newydd ddechrau dod i ferwyn, dydy? A be da ni am wneud rwan ydy'n ofalus, cos dwi'n eisiau gwneud gormod o dyllau, mae hwn yn mynd dros ben. Siw bod chi mewn, mae hwnna'n edrych yn wirion iawn. A mae'n torri trwy'r cytew, ydy, ond beth sy'n mynd i ddigwydd ydy, mae hwn yn mynd i suddo i'r gwylod yn ystod y broses coginio. Y gwyddoniaeth. Mae'n mynd i popdi, swn i ddweud o leia hanner awr, edrych wedyn ar 180, ond dyna be wneud ddigwydd, fydd o just yn suddo lawr ac yn gawn ni weld rwan, os ydy gweithio, mi fyddan ni'n cael saws ar gwylod. Dwi'n teimlo fel bod fath o drymrol arno ni fan hyn nawr, os wedi gweithio. A dyma ni. Yn amlwg, o'n i wedi gwneud hwn cynt. Mae werth y pwdin yma yn y mar ni yn neis i weini'n syth. Mae hwn wedi bod y sefyll dipyn bach, felly falle bod y caramel wedi disgyn i'r gwylod rhyw fymryn. A bydde ti'n gweini fe gyda rhywbeth wedyn o ran fel hifen neu hifen ia? Hifen ia, neu beth mae gennau fan hyn, rhyw crem ffres i chi heddiw. Ond dwi'n mynd i godi rhywfaint fan hyn, dewch chi ni jyst gweld.